ande betie kara rwete gaiga akara bigiti nyombe ande betie karonda irane anda kora mwejebu wangu majenjipi mabegere nyomba chikia mama nyomba kibobu ya bochenjiti wete rumwe amejira kulmaye ogosira kwaye nje nabogete kitariki kyaringi 27 teke mami gajaga kishuri cyane bono tato mwabo era nyumba igarengi ngego kwana nesimi agakwana ngatebe simi ye ekaro monda gukwana ngomanyondo nyagete lakini akora batanaki uchire miaka mengi akafutule simi ya ticket nero mutabwati bono ya ticket ebintu binde bike no chechi bese bare setiga is just around 30,000 out of 1.2 ro chenjiwe sana nakonyora na abantu bale bagusire chingoro friends mono ase utwara sympathy na kuigwa so mwana akwirete South America ni porifia uikimo berega tirikasi release ya isa process na baigoli ro chimbo bwatikenda marori enkamner ona na vero kumisana dimatina siriri painful na yumu kamurakamu Mwili INKA TV twabere twakora emigane menge sana ya bana baitu bakoruga iga asense ya Kenya mono kuruga iga usi bagenda ase chinse chesko guchikweligeria ase batimbe banyora ko baba gusiri obugima bwabo indali ron twanyore simiende yaturangeri bucaga iga ase Kenyero Kenya sumi imeye area ya Muturumesi twacha gutagire familia yemo ebwato muchando bunoyo mwana wabona beteka kuruga iga akogenda asense ya South America guchikweligeria lakini ase batimbe obere ko baga gusiri obugima bwayo kiagera ngari to ikagaiga familia yetu eresenga kimwana yarwete kuruga iga kiakinete gocha baka kanyara kogenda asense ya South America endenga kiabete ka kunyara ko baka gusirio bugima bwaye matataite komanya a full story unatokora kawaida gaiga imeya INKA TV omono cheto ikire nkasobo familia eno ere karanstays ko gaiga sema babutete batokanyete batoeresenga kimugano ye oringe to chiandare malitane Bridget Kerubo na INKA TV. Mwili karibu na inde tuikire asenka yabo Frederick onyarete ko bagagusirira asense ya South America matwikaranstega igana mama mwabo atoresenga kimugano yo ringe na inde nyakibasite konyora amangana yo gusira kwaye karibu sana Mong'ina nje Samora nkoro kwere na muramu chache nitanga ni pole sana twaigure chia bali echo gusirio mwana na inde taraenda sembe ngo tutebinga nero mu muravweka kwa bwatega iganka pole sana na bagotorese elietali yao gaiganga ye Kenyoro ngaki korukwa arafu torese gukina gocha mwana yo ngaki aringi nga ye asomete mpaka bunachite koruga iga kogenda Amerika Kenyoro ngaki korukwa eke korukwa nyasumi bwabe ne village Frederick ne myaka irengaringi kara rweta tinkwenyera myaka lakini ekaro kuiburu kwa iga 1980 yani ngaka ninga kia beresko abere ske myaka kianda arweta 2013 okay toyo no mongano Frederick omwana Frederick araka muchaje nandire ndari kweruka mugaka iri cheta sengenjo omwana anarite kuna kora kora ibintu bino mugaka mukamubaka mugaka dali abantu abangi bamanyete mwana oyo ekara ibole tu nabakinete buya akaende school yasumi primary achete 1994 1992 na area ya chakite school yae wala akaba bakagakora amatemo ya secondary akaende secondary birongo amatemo yakora 207 okay 207
akaenda Nairobi asa akoro kwikima college korwa gurenda agakorororo koru 20 achete koru 208 2013 ali arutorora akatebanga na nyorire egento gikongeti ngende jinse kya ng'ombe green card yanyorete ngitingo manya lakini ateta to kole timo chango nde gusta sabiti besene lakini atete ngango gendale erante go chanka ga gacha ko bairesa ngonyorire gente na chitenga ga korwiki college na lia chiti jinse kya ng'ombe mono kulwa gumuna achete ngono gutwakira ringi simu otata ibirende tinda nyora bintu buya ni nyore lakini mona matuka ya chito sipi esimia yatigete gwaka ngakire 2019 nada ngakire tinginde kindo butandari buri mate sari tugakwana agate mama tugakwana Kisongo nkamate yaya tingo nyaro gukwana Kisongo kiara bantu bajire ngumbu abange ngokora bari mbama yeteke Kisii ande ni chiko sari nakorete nabwate agate into chito kwana jebono korweri mwana into ano kwana nere nyone litukeri mo 2019 paka muna bona ga twajite ko ngo kule Kwa 2019 tanya kwa kesi mingo chankaga ya tana gutwakira na inunga kimwari nge tari kwa kesi ninga kimwa bwate wasiwasi ndeyonse wasiwasi na ratu abwate na atemire kumusabira na atabagitiga musabira kira litukegere kore egero mwana ya gose na igwo masabane nenda ichatwakira simu paka bona muna twajite ko nyori boti buno kule okina kwa Fred kinga kikwari nge nkaga iga ekara kinite kurunse na bakinite bwate afingi onyore kurwa neri kubara arware terwa tiko samenya kitari gusikiangu na bakinite kale afingi nomba kamunachite kuruga ga kogenda tabwete kurunda tebe na kinga gusaka rware ya ekara igete asense ya manga yaringe mwate Amerika usa South America South America na bago tebe tinga ikire South America no amenyete atete na ikire lakini bintu mbira mbera buya bintu kibi bitari muchire egasitera babuya ngasikia leo koro entundu jeti ko mobole use tumate garantu bajire ngumbu egasi akwenda nyore nera agokora asengi yuta jeti kimasoma jeti kikasi communication igo tiyari nge gochankaga ko 2019 Por 2019 tana gutwakira tanya ko bakira simu no maganda to ko musabira ryo kangatiga bo kebuya na bo osemere tunya sai ngambu ya kale gari ambaka bone gabunere 2022 bado mwanya gukwana na kichi abali cyo gusira kwa inga kimwanyoreta ogosira kwaye nje nabogete kitari kijari ngi 27 teke mami gajaga kishuri cyane bono tato mwabo era nyumba igarenga ngego kwana nesimi agakwana ngatebe simie ekaro monta gukwana ngomanyondo nyagete lakini akola batana ki uchire miaka mengi akafutore simie eyune nambenge omo lende je na rengo yani gotegera lende tungesimi umuntu akena boko unaki oyo wako oyo nyagete lakini gaji gotegera tinje ko ngoyo wake rari ngakola ryo kanga ngayo uchire miaka mengi na je ngostokana ki tako mwana yuru komwagera mutenga uchire miaka mengi akego gocha bateba ngama ngana kongirega ngatiga se yokora kumubuli mangana ki ngatu anyorira bakongo ngamote utago ntebia imanyire ne mboko nga Fred okule ngateba tinkwa mini ase ngenjo ntwana ko abali ndi yonse kurwa asali ingogo tebi ngaya manyo kodeki manyo ntebiri manyo no mwana bwate nyeruka ya nene mwana itobono nkagaiga ngoteba ndi tingo chaka kokura ndara twale ke maene tiganga ke manyo yakoreki ango maene nganyora limiti sim ngatenge ke bone ke nabokere ase ngenja manya ka gondebi eko babobe ngachaka okura nda abantu bagachare manyere ngayamenyete Nairobi ale ngonero erengo kwana balinge na Fred lero ngote motore ko motebi na ki gendera kuri omwana oyo oro gusengo moikerore akatani ngaseri kono komuri taji komoikera erengo motebe tinga Fred osiri atebete ga kiritwe yani alikiritwe message oruga ali somwana yalinge okora message ye yali kiri rugeri yawo tarige songe yito ga kyali kwani gabiri ya se computer egara nyore ngai umwereke nga yore kurua samangana nali anyote ningo mwana unakwete agachiko ligyo muntu komo translator amanyinga nki message ye gote anyora ninga nakwete ona kuruga abo baba tebiri nantikia muitete kurwa untu mbato tebe tikende
bono yo murikirete message igamutebeti ng'atwa muganye gasi obora ingatingo mauseni cyara mukigaro kikare kuna gwaka ngabone yara mwene yara twabwete bakanyomba natwanya nyomba ashikete ko rume twamanyora murerare murere bosaiba yani akwete bolere akwete bolere bona singi ndu ale ngo bona akintu ndoko mai ona kuruga buna mwirete ngani yu ngabona taiyo osirire na boto mai ngale ndi bona matukoro tikabe nejibije kigato mukuruga ali rende bona aki gotari akwete gakyo mwana paka bune twabusiri sikaba kabunyazi bwa bari sikoga magere mwene kiringana na asirete okay pole sana na Fred no mwana ukalingore ari umwana gatatu anero rumu murabweka bata abaisike batano no murayo nero bwe kurengo mumura bona iga kuruga kurumonyora mangana inge kakingani ngakikia aveire akara tu anyora ta mangana aya oya tebe kana tingo mwana yakwete itariki 23 cyo mutinyo October tuache konyora mangana aya itariki 27 October kuru October bona mobutete mbaka bona kurweri to butete ga twabusiri agitwa arosire ntimotara letera momobere kuruga agenseri monyerete nkagai asengenje bono yani okubwati ko mwana oyo bona ntunto maitinga gose nakiyarenge bona abayiri bagendere kuna kuriye kibese kuna kuriki kibese ne kibese bate tugikiko 1.5 million amanye gwikagaiga 1.5 million bona abayiri barigiri bona nabagendete gukwa matarika bakoruga iga nkonya kurigi muri nabayiri bene ko bakonya ntu asitema kurigi abasani toringo na kurigi tora abasani oroje basani mbali ko tuisani kuna kurigi ba onde tayo menyete ngari gusemo manyete kuruga iga urengo musanyo gukwana nino batevinga nti borongeke muitete ya montana kutoka ona mubere tumuganyete ore tukinkaga iga mwacho munyete mukiga mokonyora chibese bana agiri na kitoko korare mwacho mulire INKA TV na wewete twikirega iga astobo Frederick nero sireta senseria South America no mama mwabai karanstega ya otore sanga nero lingo mumurabweka asenkeye abata baisike batano ende bako ikirabona iga nesi mibanyorete ko bairesa ngamo muroyo osirire lakini mbara ine kinga kikia muitete exactly ende bona iga chibesa babori babonete batwali banyakorera tumubere gochaga iga 1.5 million asabona iga abayiri nabako bakonya na barabwega bune family achibako tema koligi na libara nyari kole tumubere iga asense ya Kenya na iga gusi kenyureke asenke yabo banyare kucha ko mutimoki ona iga makorire muchango ndebwensi ose chibesa irenga mo ikiria sebona iga tutarachi kugenda sumuriye iri uranyare ko bacangera baden kwena nore namba yao aliyo ndero urabwate omoyo bogwancho taite gucangera agotumire gabwase simi yao into muchango tu akore to se itonga gaiga tu anyorete chibesa kyaringi 28,000 ase kenyoro 28 echi muna to butete iganto kana tikutora ganto kana tuesibi bana ngore ngatu abitumye na kuchibyarire nkaga iga buna abantu bakunya go buna bayiri bakunya go jamba tagite maji koragera bali ngo sabone iga yani mora twara besende yonse mora tabenga une family na chief toike ndubune family ndo bwati kende abasana bayiri mogo semeli babakonya Hola sana. Enge ntonkero gocha kwa ikaransa sebuna mama mwabaye kwanya kuinyora se Frederick ari bakorankaga iga gochikomisi korubona iga buna sirio bugima bwaye ngikerio kuinyora mona ande betie kara ruete iga akara bigiti kinyombe ande betie karonda irane anda kora mwejebu wangu bajenjipi babegere kinyombe chikia mama nyumu kimubu ya bachejiti wetero umwami nyire kumbaye pole sana pole mami pole kila nyasaya kole ni kabisa ni ngi mimi tenga mangana ya tadi rais makongo sana atuma yeye na wewe tabuna mama mwabakoresa ngentokeria kuinyura kabisa Frederick amutebetika kuruga iga gakwira na gucha bintu bigwa chikoba buya na achiga iga achenche environment yankaga iga soba bagachera none chinyumba chingia lakini asege sekebe itayo yarimire Frederick is normal ende bona igamba bwate nonye besa choko maleta kurugari asensegi ya South America asasirete bacha ko mutimo kinkaga iga nende na nonye nkasoba konyora tara nyora kinde gose bintu mbira babuya aga chinyumba gosa chenche iga nkasoba
ere story ere painful sana mpaka mama mwabona kuinyura igakorera kura nande gocha na tato mwabo no ari gaiga nera twerese ngai baikeire mibangi yonse ase family gose asa mangana ya mabe abanyorire Mong'ina pole no bate namba esini ni mbwete ndana rora aligereje story aga niko bakona sana onye noko bakwanira na onye soko ba anyo ko bakwanira gusoko bakonya ase chivesa M-Pesa anonye advice yo koleto mubere kurunga ali nyumba abako na namba yawe yesi ere 07 kwa bigire endagai 18 479 217 rora limo 07 18 479 217 Erita liko soka tabita moranya ngara tabita moranya na lire ya M-Pesa na lire seke bande pole sana Mong'ina nenda santia soko lemere gukwana 9 twacha gochaga ya 9 tobaye pole ito ya bene kurwa INKA TV alitoko beka mangana ya binamya stories twakolire chinyinga abantu bakurugaiga bagenda mono Saudi Arabia na chitu akolire chinyinga abantu basirira gari baira na gochanka gaiga na kekagera ngatoika gaiga mino tobaremi ende tobeka mangana ya sembe urendo era aligerige story gago kuno abago gokonya onya se amasaboka bagosabira maya mangana nko bari biya poleni sana Macho mali ati atura ni gocha na tato mwabo Frederick nere atore senga imebango ngakigendrete mpaka boneya to chiandari Macho mali atura ni gocha muna na gotebi na tato mwabo Frederick nere atore sana alia bwate goseme bango kiba bwate yo koleto mwana kurugali gochaga iga asikinyureke kiabo gocha kumutimuki karibu sana muganga Samali tanga Samuel muchache Inche iso mwana uyu iso mwana pole sana twakwande no Mong'ina toro nere buya nayo kwane tore senga kiyo mwana uyu Frederick ngakia kinire gocha no kugenda kwaenga kikwaringe kurugai na history amene kwende yabe kire nkwana yaye igatiri gukomenda kende bunateba na butu amusometi anda kara kali kima college ya Nairobi akotale ngensi akarabo mukubuo bona gacha kontebi na nyolire green card mu one green card ya nyolite lakini omosongo ina mukali ngotaka bereke okolemeremo oyo omoligete arabo bono era muligete green card waso muligete gari omoligete ali bono akamanya goteba ngaya ayengi kwa rurete mumbo gacha atara chikogenda ale na nyolete green card kurugai akara nyolete green card na chitenkaga yakabaeresa nganko gendari na chitaga tweresa ntutu kamateba no kwa nyolete green card gende kurueria gatome simi 2016 ndakaenda nicho taji tuko nande ko tutumira kendo kabanga kya mangane gasi na bali na bakerete simi kabatabyo ikire na twakerete tukatume bibandi betu naende akaikasata kire bono lakini kuruga gataba sabete besenda yonse chite kubwai okay kara igato kuruwa mna tukasubwe bibandi tukaru bono kuruwa ba twakeresi amba kerende sime to mate tole njare numo dawo to tumere bes agate abango tumare aga kiti goto akabayo paka wakati wale paka bono miaka kianda koru agenda tachiti gukwana twatemere kumuliki sana ase ngakimogoroka emitandao tote unaro lakini tara asira nechi simi kiaye tonyoro muntu mwa okogamba enamba ya muntu mogwako muntu mwa okwana bona eri mutekere bakogamba Jamaica muntu tari ku understanding akirende bagamba nyendirie muntu agutoka kichinse eju anga ko munyoro twalenga ekara ko ruga iga nseke yabatebetia guchi gitense ko kunga chiru Syria Syria akabanda umuntu mwerete karamwa enyumba egali mwere college akamwanike barua from kurwa bono akamanya konyora 2018 May wikire so bali sata kire egas nanda agasome kosi yali akaenda permanent akaja kangate bangana permanent inde arabone mere
kurwa se abasani bayo 5 years manye kuchanga kagenda ni choyo bono etoje konyole message ngochi kurwa burende bono giye kire kiabeire nandi no kenyura ngakiri taguchikwira message nayo gwakira tusimi gwatebiru nga osirire message eyo nanyorete mambi sana mambi misambire taraba kai nandi ngikiaba ngaiwo Elias rete wiki yali thank you after 1 week nali bagucha kubatebi nga osirire no kulikere message bana message ye oyo mumanyi nero tebenga oyo monyoreta maite mumbu bakamuligi na Frank Sport Mtoto aenda kasi na ba motole bajiti na bagite simi muntu ngagere simi no musikali mu isamo beka iwo ando chikutuboro nyore namba yane ngakera ucha Nairobi saa 7 kai ngano muntu yakaenda iwo waswa koli akabona bantu baka Jamaica abaro bamuligirigo isajite gutoka bona mbarato te ngakire bocha Makinight na gete nabo gite upna kwana abagende te kwa masomo aro na nyabwate korukenya gaye konyosomire aulie bona ka karenga mwasina mane je gota somete na 50 sini kuchinonya ariko liye choka ingi nja mwisene bona kagenda gachitika aje kunyore bingi ushonya bera abo nyakwende kosiaye abatali lakini muntu tokumanya sokuchi ngakiense nobera nabo nyirikiririe tokumanyira imibango ya Nyasaye bono ekero kwanyorete message bagotebire nga osirire mbachete nende kunya kugotebinga ngaki asirete nabo bagasira iko tuganso akoli bono boniga ngo communicate nere guchigali bono communicate nero ara iga ndugurukunga choni okeri nabwa rugurado chigusiga konyora tolase ora tare ngaki disante ntambi sana John ne ndugu yae gusene ndugu yae to ikore na ba tweresa ngaki nsire kenga nande nero bwate report enene kuliko into abayibolia tena baka baeresa kabisa abade nabo yalenge katona into tukasoa komuliki pole sana tigatolete John tukwane nere gwatebire gwate report kamiri nere communicate na abantu bagari nere bono nonyoilengeiga nere tukanyitenga ngaki nsiri nere gatumitwa agachora rango ngakire arabu turentere report alinde tunya gonchia yatigarite okay pole sana mugaka pole nanya sanya ko bali mine nete bono tukwane na John nera toerese ngakirende mibangere na lyo muntu kurigere lyamanye ngaki moikerere ne family ngaki muntu ratake ko bakonya abakonya muri atumubere bucaga iga gusiba yewe chibasi yari tunyingi sana 1.2 roche naga togo kinyara naende omenyire na mumbu ali cost nene kenga no chibekamo nana mugwa ko final yange 2 something gorende konya sa to kusabarende na tomarenga otoikere ande twakembia muna simu ya bantu abo tumenyeta nyasango bakonya onone kenyoro iga mwachangire Mong'ina natebi nga mwachangire lakini ende chibasire mwatumikire ko genia bageni bagucaga iga ko balirese cherete kwera igo ochete oje twitore mapema ngitokora chera pole sana tukwane na John una gwatweresa achenera tutebi mibango ngakire macho malire kwa yure una tatoma wa Fredrick akoresa tigatolete olio tenerete mibangiye oyo mobwe familia ya torese nga iba ikere gwikira boniga tochendari macho malire turende gocha na uncle ya Fred na ende una tatoma barure ga torese nga nero bwate communication ya gukuruga ya guchigali at least nero gotoresa nga iba ikere exactly une family asokoreto mobere gochaga iga asense ya Kenya. Karibu sana Samora John Okeri. Yes John nje msemoke marehemu. Poleni sana kwanza. Siko musiri Fred. Mama muromoke sana muna ngina toeresire. Uchi ukuruite kuruga iga aende sense isiko guchikwirige. Lakini wana se bati ndo bereka kubaga gusire buri mabwari. Nakia bali chimwa chinyoroke.
mono Friday abakinete muchioyo gamuroje umwana urenga oyo mose abanyaruka batano abanchire abari kurwe school karo mukwetera bonali nyora kende oso Mwang'ina koro na mwanjete bono mnakole school kabe bati yanko ya monene ase muruyo ya kolegas college ya kima paka murigerie kibarua mwana ya kolegas ase miaka ibiriga muroche akarabyo mucyoyo buna kolite form yes na kolite form 4 musaroye no rora beti nyombeje nakachite nyombeli kakachira baibolia aliyelia abayete promise still nacho gukora mange utumutu wono ikenga kitwaro ine last 2009 karachite aliantalirete hariya mutode mutinyuka biriga tukarorana igenda ntebete karachite iganda tungwaga chaguchi lakini nobwate mete mbwanje nchi ntumie mete yao kama tebiese agacha kuagacha akiri na meta ngita na lengira kile tuomirente Nairobi bono ngajanga ibutire ngumbu konya tonya kubori umwana ochete ngumbu ainse kia chiete kwaje kuibwa gwetera ase muswati umao monene na ochire chire from there a proceed with Canada so miaka ya chire just last month kinkorwe gasi tinsae ibere chia marogoba murugione monyole seke banda ntebi nurwetai mugako kodiki mugaka tayo ning Fredo okule bono tukoruo ntigendo na akorete egende gedanga ningakira mamu mwabo ngaki ogonte byo maene mwana okule na atigere ne nyomba yo yoka ngoigwa mangana ndo chino maene bono information ya chete asense ya chiete bali gete in Spanish language so a message eyo ikawa transferred to my daughter yoro moroya akaligereria akabatebya aya message igoteba Fred is in mochari bona akarua oyotoma aganza kumtrack Fred ngaki omumanyita akamutene friend karamutene omusani igale mochari bono kurwa bulenda mangana agaswaki tuganzira bono kubwatina ngaki turakore to communicate n'abantu bariba esa kwirete tukaibuna it's not Chile igakwirete Bolivia there is no embassy in Brazil and Bolivia, Paraguay, Uruguay and Peru so there was a problem ko ligia abantu bari bamaete eruga yenseli ono abalenda mangana akorete ala achirete sabairi so bakanza ku struggle kutaka kumanya ngakibara nyole information y'umwana winga yasirete andi ngikumuitete still wetera lende aba nduwa monene nati cousins chamalemo na batemete sana ku track corona mbanyoro musani pamwana one bicha ya Fred ali salingi ali baswate kutuma njini maite Fred ntu amete komo akachaka nganya kasibiti tu anata friend bona bakasa kubodi Fred ngamba nikiale kokora wewe ona tena Fred gokora alinga yake lakini tambuga atibomanyi mono gochimi bono tukarantonya kubasumbua abuna abasani bari ba Fred ina Bolivia bono igaika ntekana tu ategete kumana ngaje abekire mocha likie so wetro musani oyo tumete information o manyeti mokoyoye na tukambo dendo omobere ngaje obekire mocha likie akito zolikelie private funeral home omwana oyo abe transferred kurujeno
airwe private ndi umobero yobe open ni kept ya mpaka twanyode chibese agateba na anjire gokorabo at a cost of 450,000. So within 14 days that's Kenyan shillings. Moresi chibese echo na andi mokoreki ne air ticket bono na mwana process ya kirita. My sister na my brother waka open WhatsApp bono bagasoka ku announce chikanisa tetoko cost mna moigule yalenge around 1.5 mna moigule bakumobero ikira basani bagasoka gutuma bono roche abantu mbabwate obokong abandi bagasoka ku respond very fast naho bagendrete gutuma tuachi echiatogete chikaraka no mochari ya ngumbu then baanza nandi kuchanga air ticket yera about 700 to 800,000 ona sali bonega Bolivia bono sakwere temporifia mobere toraika still ndogendete ko process nde toreko sinenya kano mobere wika Kenya base matanga ya gende ale tubona mbaka agaiga chigutimukiwai yebo oyo communicate wakirete your daughter's husband esini akabatabinga Fred unyanje kwa bagago sirio bugima bwaye nabatabinga what is the cause mate information yechete bandu bakurige nalio baje kote message in minute kala bacho konyore minute Fred is in mortuary simple language bone gatuka na balimba maitike songo bono ukulika urigenjero uri agaraki bakwa understand bono karana anya badote binabere igo kuchime bono tukubone maswali turiko nyora clear information turiko mate cause of the death bono tukabege nne tuleke sunja tu tuwega ndo tuategede nekerina nekto mobere ora akoraki ora Kenya. That's the problem. Onege ndo yoka ko batebinga Fred is in mortuary nero message nere message ndangani bono pole pole sana bonege kero mwachangire bune kinyoro mwaka ndicibesa chia mortuary bill ya mortuary nero sorted air ticket nero mutabwati bono air ticket ne bintu binde bikebike no chibesa bare setiga is just around 30,000 out of 1.2 ro chenjiwe sana nakonyora na abantu bale bagusire chingoro friends mono ase utwala sympathy na kuigwa so mwana akwirete South America ni porifia wiki umobirega tirikasi release ya isa process na baigoli ro chimbo bwatikenda marodi enkabner bona na vero kumisa na dimatina really painful no yo kamra kam bono muchi maitese me yaba chingoro ngakiba chane tangana bono watikero ro cho muchi ale banya kurige nyombe ni Fred that's fresh from school that I enjoy maisha 2 years urabiro muchi rando chiro sirire amangana ko cha komenya igomoro after school mwana ngakia upie mondeta yobate solata nga Fred no mobeko sengo nyuale ko sengo karali abachi after school roche 2 years egas uchiro sirire asimba start ndata yatigere maga konyetara babantu 23 years after school kolete 20 years akabata ID 21 22 akagachaga atobwira gasi anyorte ya mission asa kiateka akagacha so ya the time kogenda na masomo so alenge liko nyoma bona achieta kana ngumbu akiwa so young no rigelie bicha alenge just a teenager bono ukwerere kale 35 years ojene bona bere shock yakora even abantu bamuroje last abakumeti nale karomo kena bono ngabutega karomo kesa neo ikarata ya ngaki arenge gaiga sikini migale polite no mwana utabwate mangana friendly boy yeah mwana ule very friendly na yare polite yani mangana ande iga yeah future ya quality school was just polite a bright boy yeah online akiarwete gaiga green card yanyoete usene invitation kwa sababu na story ngiwete na chete Chile Syria yani chikanti chinyinga kwa move umate
igaruete egento tuigwete na ko Nairobi tuigwete na intuchi trading uchire ngumbu a process yenjira agendete around konya kumanga ke akorata akagenda because nabwate panyonyore kibarua enjira achiete abantu baje ko ibunochi uchire yes. Okay. Igo na chitenga gatebanga mama mabona to resanga na chitaka batebingo nyolire enchira kogenda. Yeah, na bakire to kweli akagenda. Ona kiragenda since then. Na ndo bakanyola uchumbi umwana ukula after 9 years. After 9 years. Na kirete sana tare ko communicate. Na ite sometimes to komanya. Chinse chia ngumbu. Se abande ngaki omugima buri. Baranyole changamoto njia lengo you never know. Ponto konyara kumanya. Inki communication inki tabere to all this time chinga ke chons. Yes, it's very strange ngana kire all those years makabona igabu na bachete bo konyora chia bali tishugo sira kwa. Bon. Oleni? Yes, and. Onege ntugioka naro lire kuruga igankiringa chibesa mwachangire anchiringa nchi kunyara koleta umubere kuruga ali guchagaye kunyutimuki. Bon. Ona igantona nena ba mamu mwabo. Nitete kwali bageri ire yabene asogusaba umwanche mugiriro INKA TV. Oligerete nabara kunu asonyora nabwate one way or another yo konye familia munyare koleta umubere. Ogere igaiga nabo plead na baligere. Ndiamona se oika Senge yega ya marehemu. Jena aliko saba asaba minta aba baiguro mugano yega no mwana oyasirete motorolera mabera mukonye gaki enke yega azikeli mubwate ekora tibes chiganiri ko chiri chinyinga mono 1.5 no tibes chinyinga no na baiboli mbali bakora gasiende no mwana orengo cha kubakonya obirika gusira gakyo yo igure birero ebiga na tugendete kombolesa ekiobwate nabora nyale kusire nkeyega elio omwana obo aikega Kenya bamorore no komoroguka mbwati ande nkoseba mbiamono ase bali bantikererete. Okay. Asante. Ahoko na namba yo yesimu ntona nayo Mong'ina onda narora yegwikere gosaikero Mong'ina bado no ene family name. Yebo. Namba ya yesimu igere 07 10 721 736 0710 721 736 Samarieta John Okeri. Okay. Yes. John Okeri. Yeah. Asante sana sawa kwa na 9 Yes. and then ko basabira nitora maya pole sana asemo anyorire. He was a young boy una kueresire no muntu what determination yenye nene sana. Yes. Especially go chaso muchiovo ache konyo chenchi buna achire isko. Yeah. Kina se batiembe wono na inde tayo. Tato basabira maya monyore e process yebe raisi monyare konyora chibese echi mole tumubere kurugali moche monyo timukia gai. Mete keroma koreto mubere at least kuna closure nkobere nga mwakogire ona nyeta iyo mwarogire nga bona mwamubikire gai. Exactly. Yeah. Pole sana. Asante sana. Mushimurire na tukugira gabo mugano yo Fred twikire gaiga twene kiringa no maine ngosirire na inde koigure buna rwete gaiga una kinete gocha mpaka buna bachite konyora achiripoti ichiyo gusira kwa onye kubwato moyo bwwanchora konye familia una oroche tu karanste gaiga babwate kubwa go konyara gochanga chibese ichiyo koreta umubere kurugayi asenseri ari ya Bolivia mpaka gaiga nkasobo bache kunyitimuki mpesa namba ya mamu mwabonere gabo ase screen tonye bekire ne ya John nere yanko yae nere gabo communicate bali batete gocha gutagire family gose ko ba advice ende onse buna baranyare koreta umubere gochagaiga nkasobo gusi nabo gwakira both numbers nabo ko banyora asante sana soko bwati megano yeto gosemero buri yeto yonse INKA TV nenda soko kora to ikire 100,000 plus subscribers enda ko watch this story cheto share to your family and friends bali baranyare wakonye family banyare ko bakonya banyare koreta umubere umwana obo kurugali Bolivia mpaka gaiga gusi bali motara subscribe to our YouTube channel that is INKA TV asoko nyore megano yonse pie gokorekana gaiga gusi na isko ya gusi asechinga kichirichi bwenete asante sana soko lire INKA TV majetane Bridget Kerubo.